Kedamtang Jangmipo chiklo niphai isi arni Diphu Club along CPIML Liberation Hills Party Committee asong atum pen patipri ponsi International Labour Day mate May Day arni talondun. Bangso ketalan along adap apor ahut CPIML Liberation Hills Party Committee akongchunbang Robi Kumar Phangcho ahin pensi jalin ponsi May Day alama ingthu pon. Aphi thu karlitang atum aphan Purnima Enghipi ahin pensi jalinsi chikimo ajai mek deng. Puthot anaro apor ahut rat ameipi padothu bangso amei along Nirman Shramik Construction Worker Union akongchunbang akehai Amlong Ingti ahin pensi mei kepha alamthe jaipon. Bangso amei along PMAYG BPL card anparta keduk kelak atum aphan kapanongpi scheme haihui kipi kapangri nangji lapen te pipangri nangji aron ateng pen chongdak chotilo avarsai pi nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council kechari kethe keding mate authority atum aphan sodak pen pachini pon. Kalite erset pungset chesongji puta bangso amei along cherai pon. Anchot ta kali BJP aphan paremsi Karbi Anglong arat kar-inai Hemprek kangthim kelongji aphan chesong pangtang pon nangpo puta sodak pen cherai pon. Bangso amei along All India Central Council of Trade Union thihek pen AICTU, Karbi Anglong Kisan Shramik Sabha thihek pen KAKIS, Karbi So-arlo Kisan Asong thihek pen ASKA pen danglok penang an asong atum cherap chetodunsi alir alor pidun pen ingsamjinsi pachun pon. Bureau Report, News 24, Karbi Anglong.